E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ya subscribe ya u new channel khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Viral i video wa pynyoo wa phah rah kti uwi na kiwa kreh niam ha Pakistan ya ki paidbah, wa lada u kyrchan ki ya ka Pakistan ha ka thma wa ka India. Heiwa da yoo wa ym em uwi wot leh wa rah kti. Hadien wa da viral bha kani ka video, da comment deiwa ong wa da tip ki ya ka result, neitæ i daw ym em wa rah kti, iwa mut da tip ki wym jop ki ya ka thma da lei lei leh, neitæ i daw ym em sap u rah kti. Kawi na kiwa yahkhmat ka Congress Party ka Priyanka, da ong ko wa ka Congress u e ko i kyrchan wa pura ya ka rai wow chim ka sorkar pyrdi, hei yatoh wa iwa jia ha Pahalgam. Deiwa ong leh, wa ngait skhem ko wa u chim action ka sorkar smat smat. Ka Indian agencies da sdang ko wow thooh yutip, hei yatoh wa ki training camp yong ka kynhun lehnoh wa ong ki ka Lashkar-e-Taiba, kiwa em hajan ka army camp ka Pakistan, ha Pakistan Occupied Kashmir, ne POK. Ka thaw train yong kani ka kynhun lehnoh Lashkar-e-Taiba, kawa khut ki ka Jungle Mangal Camp, em ko ha Khyber Pakhtunkhwa, wei da emlang leh i thaw sah, ka yung blai ki Muslim namo ka mosque, ka madan thaw train kawa da chna pynmiat bha ki, wei kini waroh da yoo lut lyngba i dur na ka satellite. Wei da yoh yutip ki leh wa ka Inter Service Intelligence ka Pakistan wa u commander ka Lashkar-e-Taiba, yachem ki ha katæ ka camp man ka por. Viral sa iwi i video wa pynyoo wa da sangeh ka wah Chenab u kai cha Pakistan, ha Baglihar Hydroelectricity Power Dam ha Jammu and Kashmir Ramban. Ha i video wa viral da yoo wa da khang lut waroh ki gate yong katæ ka dam, wei da raw bha ki doid ki liar kat wym em de u kai ka um. Ini i jia da jia i, hadien wa da rai ka India u pynchitom ya ka Pakistan, deiwa khang ya katæ ka dam khnang wa yow duh um ki. Wei da leh ya ini nin ka sngi hadien wa ong u ambassador ka Pakistan, wa lada khang ka New Delhi ya ka um tæ duh um ka Pakistan tæ da sdang ka Pakistan da ka thma nuclear. Wei ka India da khang chwa ko da katæ ka dam, wei la dang boon ktien ki tæ boi daw khang ko sa kiwi won ki dam ki wym pu em u khang ko leh. Hadien wa da yoh ki BSF wow kem ya u chipai ka Pakistan u wa mut wow psiah cha India, yow lai pait syiar ha ki thaiñ ka Rai Singh Nagar, ka Sri Ganganagar sector ha katu ka 3 tarik, da phah ya ki BSF wow man ki kiwa alert, wei wow pait bniah bha ha wa lai patrolling ha katæ ka border. U Montri Rangbah ka jylla Assam nin ka sngi da beiñjor u ya u MP ka Congress u Gaurav Gogoi, halor iwa em kti u wow lai cha Pakistan, deiwa ong wa u Gaurav ymtoh u bru wa bha, hynrei u criminal. Deiwa ong leh, wa kamwa man katæ hei yoo yong u u lai cha Pakistan toh ka crime, wei toh u pyntip u. Wei da booh jingkylli u leh hei yatoh wa lai ka kurim u Gaurav cha Pakistan la 19 sien, wei deiwa ong wa toh u jubab u ya kani ka jingkylli, wei lada ym jubab u, u Himanta tip u kamon u yoh ya ki jubab. U President ka ri Russia u Putin, da pynyoo u ya i kyrchan wa pura ya ka India, deiwa condemn leh ya iwa jia ha Pahalgam. Kamtæ, na ki 15 tylli ki dkhot ka United Nations Security Council ne UNSC, ka India da yoh ko ya i kyrchan na ki 13 tylli ki ri, hei yatoh wow yaklam wa i jia ha Pahalgam. Ki ar tylli ki ri ki wym pu em u e support ya ka India toh ka Pakistan wa ka China. Tæ du kini donhi, khublei chiboon, ya subscribe, like, wei share ya ki video.